Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Иааркьаҿны ҳаззааҭгыло. Еиҭазыхынҳәуп изныкымкәа иргылаз ахыбра зҵаатәы. Акоррупциа аҿагылареи аҳәынҭқарратә маҵзура аусуреи. Аҟәа имҩаԥысит абарҭ азҵаарақәа ирызкыз аиԥылара. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба абрифинг мҩаԥигеит аҭыԥантәи ажурналистцәа рзы. Уи азкын Пицунда Мысратәи аҳәырԥсарра иахьаҵанакуа зинда ахыбрақәа зыргыло рызҵаара. Атәыла ахада иҳәеит, ҳаԥхьаҟагьы азакәан еилазго аусбарҭақәа ирыдыркыло аӡбамҭақәа инарықәыршәаны ишахьырхәхо. Иазгәеиҭеит азакәан зегьы ирзеиԥшны амч шамоу. Заалакгьы шәарҭгьы ижәбоит ибзиаӡаны. Ҳааигәара иҟоу аҳәынҭқарраҿгьы, аҳҭнықалақь аҟны иҟаз аргыларақәа рҟны ишьақәыргылан, иқәгатәуп ҳәа анырҳәа ашьҭахь, ауаа азин рырҭеит, аамҭа рыман, рхала иқәыргартә еиԥш. Рхала иахьықәрымгаз, нас атехника анадыргылан, иҟәыбаса ишьҭаҵаны иаалгеит, идрыцқьеит. Ҳара ҳәынҭқарра хәыҷуп. Аиаша азыҳәан, еибадыруа ҳауп зегьы, аха уи иаанагаӡом азакәан ҳақәымныҟәароуп ҳәа. Аԥхьаӡа инаркны аҳәамҭақәа иҟаҵаз, изаҳаз ҟалеит, иацныҟәаз ҟалеит. Измаҳаз, иацымныҟәаз, иаҭах ҳаԥсуа ҵас ишаҵанакуа ала ҳазнеит. Уи, аиаша азыҳәан, атехника анадыргылан, иҟәыбаса инышьҭаҵан, даргьы ирмыхәо, аҳәынҭқаррагьы иамыхәо ҟаҵазар ауан. Аха еиҭах алшарак раҳҭеит, иара рџьабааԥса, абриаҟара азакәан уи аҩыза аҳәомызт, аха ираҳҭеит аҭагылазаашьа, иԥымҽкәан, иҟәыбаса ишьҭаҵамкәан, аԥхьаҟа џьара ҭыԥк ылхны ироуртә иҟалозар, рхы иадырхәартә дара абарҭ аргыларатә маҭәахәқәа ирымаз. Уаҟа уажәы азҵаара аҟны иааушьҭыз аҟны, аҳәынҭқарратә харџь ала ҳәа. Аҳәынҭқарра ахарџь ала ари аҩыза аҭагылазаашьа есымшагьы ҳзыԥҵаӡом. Иара иахьагьы аҳәынҭқарра ахарџь ала акәӡам. Рызегь ақьаадқәа еиқәыршәаны, ишахәҭоу ала, дара ироуртә, иахыршәаартә еиԥш, иҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа шаԥаҳҵо рдыруазароуп. Даҽакала азнеишьа ыҟаӡам. Ибзиаӡаны издыруеит, уаҟа изгәаԥхаз ыҟоуп, изгәамԥхаз ыҟоуп, аха са иахьынӡазбо, ҳауаажәлар абжеиҳара ари аус иадгылоуп. Аха исҳәарц сҭахуп, азакәан аԥызҵо аҳәынҭқарроуп. Аҳәынҭқарра аструктурақәа иалахәуп апарламент. Апарламент аҟноуп абарҭ азакәанқәа зегьы ахьаԥырҵо. Уаҟа иара апарламент аҟны ауааԥсыра иалахәу аҿагыланы, ари аҩыза аҭагылазаашьа ҟамлароуп ҳәан, иацныҟәарц згәы иҭоу ирдыруазароуп ибзиаӡаны. Уи аҳәынҭқарра ахьӡ шьҭнахӡом, иара аҳәынҭқарра аструктурақәагь ланарҟәуа азакәан ҳақәныҟәарц ҳҭахызар, уала-ҭахыла ҳәан мацара иауӡом. Убри азыҳәан еиҭах ааԥхьара ҟасҵоит. Ҳара аҳәынҭқарра ахьӡала ҳазҿу аусқәа аҳәынҭқарра иаԥырхагам, аҳәынҭқарра ахьӡи аҭагылазаашьеи шьҭнахырц азыҳәан ауп ҳзаҿу. Дасу иахьааигәаԥхалак аргыларақәа ирылагар, шықәсқәак роуп иаҭаху, ҳҳәынҭқарра ахаҿԥшра амаӡамкәан ҳалгарц азы. Уи аҩыза аҭагылазаашьа ҳзыҟаҵаӡом. Аха еиҭах ԥыхьагьы исҳәон, дасу дызусҭазаалакгьы аӡәымзар аӡәы ҳаиԥырхагахоит ҳәа ҳгәы иҭаӡам, ихатә џьабаала, закәанла, ишахәҭоу еиԥш ақьаадқәа ылхны, зегь рыла амҩа иқәлар, ҳармыцхраауазар, ҳарԥырхагахаӡом. Аҳәынҭқарра уиаҟара алшарақәа амаӡам, иахьа макьана иуҳәартә иҟаӡам зегь ҳҭагылазаашьа бзиоуп ҳәа, аха излаҳалшо ала ҳрыдгылартә еиԥш, ҳрыцныҟәартә еиԥш, амҩақәа ҳанылартә еиԥш уи аҩыза аҭагылазаашьа шҳамоу агәра шәсыргоит. Аԥсны Ахада имҩаԥигаз абрифинг аҟнытә анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Иахьа Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигаз даҽа еиԥыларакгьы аҟынтәи анҵамҭа, Тәыла абанктә еилазаара ахаҭарнакцәа злахәыз аиԥылараҿы ирзааҭгылан акредиттә зҵаатәқәа. Рауль Ҳаџьымба инаҵшьны иазгәеиҭеит аусурақәа шырӷәӷәатәу акоммерциатә банкқәа рҿынтә игоу, аха зыргьежьра аҿҳәара иахыԥаз акредитқәа рырхынҳәразы. Аиԥыларахь инаԥхьан Амилаҭ банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа, афинансқәа рминистр Дмитри Сериков, Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адгәыр Лышәба, атәыла акоммерциатә банкқәа рнапхгаҩцәа. Аԥсны Жәлар Реизара аделегациа аҭааит Аахыҵ Уаԥстәыла. Цхинвал имҩаԥысраны иҟоуп адемократиеи ажәларқәа рзинқәеи рзы аилазаара изы аамҭанытәу аилатәара. Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуеит Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан. Адипломатиатә хыҵхырҭақәа рыла Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа иаиуит Шьамтәылатәи Ареспублика Ахада Башар Аль-Асад Рауль Ҳаџьымба ихьӡала иааишьҭыз ашәҟәы. Уи аҟны ҷыдала Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәоит Шьамтәыла атерроризм иаҿагыланы ақәԥараҿы Аԥсны анапхгара иҟанаҵо ацхырааразы. Шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит Шьамтәыла имҩаԥысуа ахҭысқәа зегьы, еиҳараӡакгьы иаҳҿагыло аҳәынҭқаррақәа имҩаԥырго аполитика, уи иахҟьаны ауааԥсыра зҭагылоу. Ҳара ахә ҳаракны иаҳшьоит Шьамтәыла арбџьармчқәа рзы ишәымоу агәаанагара, иара убас урҭ реихьӡарақәеи рышәҭоу ахәшьара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ишьақәгылаз аҭагылазаашьа уадаҩ алҵразы, амилаҭтә еицәажәарақәа рымҩаԥгара алыршатәуп ҳәа иҟашәҵо аҽазышәарақәа рзы ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Имҩаԥысит ауаажәларреи Жәлар Реизара адепутатцәеи реиԥылара. Уи иалахәын аполитикатә партиақәа, ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, атәыла ауааԥсыра. Аиԥылараҿы ирзааҭгылеит ихадоуп ҳәа ззырыԥхьаӡо азҵаарақәа ҩба: акоррупциа аҿагылареи аҳәынҭқарратә маҵзура азин хҭҳәаа ақәҵареи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иҟоузеи бзиарас иахьа Аԥсынра? Абри азҵаара лакәын ишхацыркыз ауаажәлари Жәлар Реизара адепутатцәеи алархәны имҩаԥгаз аилатәара. Иқәгылоз зегьы иазгәарҭон атәыла аҩныҵҟа иҟоу апроблемақәа ҩымш-хымш рыла рыӡбара шалымшо, аха урҭ рылацәажәаразы азҵаара шаарту. Сара ақыҭа хәыҷык сазааигәоуп, ақыҭа апроблемақәа хәыҷык исҳәар сҭахуп. Инарҵаулан ара Ҭенгизгьы иҳәеит, аҷкәынцәа иқәгылозгьы ирҳәеит, аха иахьа иаҳхысыз абыржәы сынтәа ҳазҭоу ашықәс аан, нас аҽаҩра маншәаламхеит, аҳауа ҟамлеит, егьи ҟамлеит, аха ишәгәалашәоит зегьы, ақыҭанхамҩа ҳзырцәаӷәеит, ҳамхқәа ҳзырцәаӷәеит, ҳадгьылқәа ҳзырцәаӷәеит, аха сара ишәасҳәоит абыржәы иаартны, сара исзырымцәаӷәазеит, хымԥада. Аха сара иахьа исзырымцәаӷәаз уа адгьыл исцәаӷәан, илаҵаны сцеит, асыԥсахьеит. Дара иларҵаз макьана иаӡоуп. Ари иануцәаӷәалак иауӡом, аҩызцәа, иара иаамҭак амоуп. Иануцәаӷәо ыҟоуп, ианылоуҵо ыҟоуп, ианҭаугалоуп, иузҭагалар иуфагәышьоуп. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан ақыҭанхамҩа, ахшара аиура, еиҭамҵуа амазара уҳәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны ицәырҵуа ауадаҩрақәа ртәы. Хаҭала еиҭамҵуа амазара азҵаара иазааҭгыло ирҳәеит уи амилаҭтә шәарҭадара ишадҳәалоу. Убасгьы ицәырган араса аҭиразы иҟоу ауадаҩрақәа ирызку азҵаарақәа. Анаҩс ихадоу зҵаарахеит акоррупциа. Акоррупциа ҳәа шәызҿу азҵаара анышьҭухлак, ҳа, уара уа унеир иумфаӡо ҳәа уарҳәон. Харҳәарас иаҭахузеи, саргьы исырҭар исфо. Ус ауп ԥсҭазаара шыҟоу. Аха убра унеир, иузымфо ианыҟарҵалак, абри шәа ишышәҳәаз еиԥш, изымфо, ифар, адырҩаҽны ма дҭаркуеит, ма дамырхуеит. Уара иҳамбо шаҟа Европа аҳәынҭқаррақәа агәаанагара аныҟалалак, абиои ииашамкәа ауал фахәымоума џьара игеит ҳәа, асуд ахь днаиаанӡа иусура дамырхуеит. Асуд ахь зынӡак днармышьҭыр ауеит. Аха ҳара ҳан уи ыҟаӡам, избанда ҳзакәанқәа ҽеиӡам. Ҳзакәанқәа ҽеиӡам, избанда ҳалхрақәа ҽеиӡам. Ҳалхрақәа анҽеимхалак, иалаҳхуа ауагьы ҽеихаӡом. Ҳара аԥсуаа ҳапроблемақәа, акоррупциоума, аусурҭа ҭыԥоума, ахшара аиура ҭыԥоума, ҳашьцәа раагара атәоума, зегьы-зегь раԥхьа еиҳаны игылоу ҳбызшәа, ҳтерриториа ахьчара, ахдырра. Ҳара иахьа зегь реиҳа ҳцәыӡыз ахдырроуп. Иқәгылоз ауаажәларра рхаҭарнакцәа иазгәарҭон излацәажәоз азҵаарақәа Жәлар Реизара уажәтәи ааԥхьара адепутатцәа азхьаԥшырц шахәҭоу. Аиԥыларахь иааԥхьаз адепутатцәа зегьы зымаазаргьы ҭабуп ҳәа рарҳәеит ргәаанагарақәа ирзыӡырҩразы имҩахыҵыз. Убасгьы ишьҭахыз азҵаара хада иреиуан аҳәынҭқарратә маҵзура азинтә ҳәаақәҵаразы азакәан адкылара. Ара иалацәажәоит зегьы, ацифрақәагьы ааргеит, ҳҳәынҭқарра иахьа аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Акаҿы ҳазкыламсыр, ҳҳәынҭқарра аиашазы ашьақәгылара аҵыхәаԥҵәар ҟалоит. Аидгылара ҟаҳҵароуп, ҳара ҳмилаҭ ҳаидгыланы, уск, ҳус аиаша нас иҟоуп, згәаанагара иашоу иҟоуп, згәаанагара иашам, аха ҳаидгыланы акаҿы ҳанкыламс, ҳара баша аџьабаа абеит, баша Владиславгьы иара ихы дақәиҵеит, Багаԥшь рыцҳагьы, иара егьырҭгьы, аҷкәынцәа иҭахазгьы баша иҭахеит. Ауаажәларра рхаҭарнакцәеи Жәлар Реизара адепутатцәеи алархәны имҩаԥгаз аилатәараҿы ишьҭырхуаз атемақәа ҩаԥхьа ирзыхынҳәхоит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақалақьқәа зегьы рҿы шамахамзар аҭыԥ амоуп хылаԥшрада арахә роужьра. Очамчыра ақалақь иалоу арахә раанкыларазы урҭ рыԥшәмацәеи аҭыԥантәи анхацәеи алархәны изныкымкәа аилатәарақәеи аилацәажәарақәеи мҩаԥыргахьеит. Аха макьаназы зегьы лҵшәаданы иааиуеит. Уажәы даҽазныкгьы ари азҵаара иазааҭгыло иазгәаҭан, арахә зтәу иаанырымкыла, ҷыда еиҿкаахо агәыԥ урҭ рҭыԥ ишықәырҵо. Уажәшьҭа хынтәуп Очамчыра араион анапхгара ақалақь иалоу арахә рыԥшәмацәа ааԥхьаны абжьгарак аҳасабала аҳәара ҟарҵоижьҭеи арахә раанкыларазы. Ҳәара аҭахума, иарбанзаалакгьы хылаԥшрада ақалақь аҿы инеиааиуа, иҳәуа аԥстәы ишаҭыԥым. Аха Очамчыра ақалақь аҿы арахә аестетикатә хаҿра ахьеиҭаркуа анаҩсгьы изныкымкәа акоммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа еиҭарҳахьоу аҵиаақәа хырҟаҟаауеит, ашәаԥыџьаԥ ԥхасҭа ӷәӷәа арҭоит. Ашәҭқәа еиҭаҳаит сынтәа аԥхынразы, 400 000 аԥара иазоужьны иҳаман. Абри 2000 метр аҟынӡа иабжьоуп абри агаҿа иҟоу, иԥшӡаӡа иҟаҳҵеит, зегьы ҵырхит, ацыра нырмыжьӡеит. Уажәы ҳаналаган ҿыцны аурыс ҵлақәа еиҭаҳҳаит. Аҵлақәа ахьагыз, иҵырҩыз аҵлақәа ауп, иҩаз ауп, ихжәаз ауп, убарҭ ацынхәрас, ҿыц еиҭаҳҳаит. Ҳаналаган абри 2000 метр зегьы ҿыц. Уажәы аабыкьа зегьы ыҵырхит. Иҳаздырӡом иҟаҳҵаша, аҳәақәа анырҵоит ақалақь аҿы иқәынхо, хәыҷык еилкаара змоу ақалақь аҿы дынхозар, абри аҳәа ажәи ихеиршҭроуп, ма дцароуп, ақыҭақәа рҿы уа ианикылааит арахәума, ҳәоума, лоума, зегьы азин имоуп. Ара ақалақь аҳәара ҟаҳҵоит даҽазнык, абра ҳаҷкәынцәа иҭахаз рыхьӡала аҭыԥ ахьыҟоу абра иааины абра иқәтәоуп арахә. Исыздырӡом исҳәаша, иарбан жәоу исҳәара сыздырӡом. Ари зныкымкәа ҩынтә рыҩны ҳнеихьеит, ателевидение ҳаман ҳнеихьеит, зегь рнапы раҵа ҳарҩхьеит. Уажәы бжьмшы иҭакын арахә абра. Аахык аума иҭакын бжьмшы, аӡәгьы дмааиӡеит. Ҳа иҳаздырӡом изтәу, зегьы ҳрылалан ираҳҳәеит, абас арахә ҭакуп, аԥсра иаҿуп, аӡба иԥсуа ҳҳәеит, аӡәгьы дмааиӡеит, иҟаҳҵара ҳаздырӡом. Ҳара ҳаихсны иҳазшьӡом аӡәы ирахә. Аҳәара ҟаҳҵоит даҽазнык изаҳауа Очамчыра иқәынхо, ҳшәыҳәоит, шәырахә, ма инырхааит, ма ирҭиааит, ма иҭаркааит, иамуӡоз иҭаркааит рыҩны. Ари аҭыԥ Очамчыра амшын иаԥшаҳәоуп. Араҟа аҭыԥантәи ауааԥсыра рыԥсы ршьоит, инеиааиуеит ахәыҷқәа рыманы. Ақалақь ахаҿра арԥшӡара гәцаракра азуны аҵлақәа иаарыкәыршаны еиҭаҳаз ашәҭқәа зегьы шамахамзар ашәҭра иахьымӡаӡеит. Избан акәзар, ари аҭыԥ арахә ҳәырҭас иалырхит. Иазгәаҭатәуп ари азҵааразы аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәаанагарақәа рыҽшеиҩыршо. Аӡәырҩы ирҳәоит арахә ақалақь ралаҵара ҟалашьа змам акәны ишыҟоу. Убри аан инаҵшьны иазгәарҭоит рхаҭақәа шазыхиоу хаԥшьгаҩцәаны ари азҵаара ацхраараҿы адгылара аҟаҵара. Ҳаизан абра ақалақь ажәлар инхо иаҳҳәан ҳалаган, уаҩы иҭаҳаит ижәбо. Дырҩегь ацҵаара ҳҭахуп иацаҳҵарц. Иабацуҵо арҭ, ажәлар ами, ҳармыхәеит. Хьаасгьы иркӡам, иуҳәогьы унеиуа хьаас уркӡам, урҭ убыс иҟоуп, закон шыҟамызшәоуп, анархиа рымоуп дара рзыҳәан. Унеит ами, закәу, уааит, уцеит ҳәа ами, бзиала уаабеитгьы ами, идыруеит арахә азыҳәан ҳашнеиуа, предупреждение шаҳҭо. Араион анапхгара арахә раанкыларазы аҳәара зырҭо рыбжьара иҟоуп азҵаара ииашаны иахьынӡақәыргылоу ззеилымкаауа реиԥш уи иашаны иазгәаҭоуп ҳәа азызыԥхьаӡоугьы. Нона Ҭарԥҳа дынхоит ақалақь агәаны игылоу аҩнеихагылақәа руак аҿы. Аԥҳәыс илзануп ххык арахә. Лара илҳәоит араион ахадара арахә рықәгаразы иҟанаҵаз адҵа дшақәшаҳаҭу. Ааи, ишәзануп, иашоуп, аха ԥырхагас ақалақь иасҭом. Исҭиуеит аамҭа, сҭахуп, исҭиуеит аха. Ақалақь иалоу арахә рызҵаара аамҭа кьаҿк аҩныҵҟа аӡбаразы адҵа ҟаиҵеит Очамчыра араион ахада Хьрыԥс Џьопуа. Иара анагӡашьа ҷыдалатәи ахылаԥшра аҭахоит. Алиас Корсаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьахылоит, аамҭа-аамҭала маҷк ақәа леиуеит. Уахынла 10-12, ҽынла 16-18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 16 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, абри астудиаҿ минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.